السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا يعني ان شاء الله ال résumé ديال sur le squelette axial. كما كنعرفوا ان الجسم ديال الانسان il est divisé en deux squelettes. Le premier, il s'appelle le squelette axial. Le deuxième, il s'appelle le squelette appendiculaire. Pour la séance d'aujourd'hui, on va voir le squelette axial. Ostéologie du squelette axial. Introduction. Le squelette axial se compose de trois éléments principaux: le crâne, le thorax, la colonne vertébrale. ويقول لنا هنايا ان le squelette axial مقسم لثلاثه ديال les éléments، اللي هو le crâne و le thorax اللي هو او القفص الصدري، la cage thoracique، و la colonne vertébrale اللي هو العمود الفقري. Premièrement, le crâne. Le crâne chez les vertébrés, le crâne، les vertébrés، الفقاريات، يعني سواء كان الانسان او الحيوانات. Le crâne est la partie supérieure du squelette. هو يعني اللي كيكون يعني هو الراس يعني بسهوله. Il est essentiellement destiné à protéger le cerveau. هو يعني مديور باش انه يحمي لنا الدماغ. Il repose sur le rachis cervical، محطوط فوق من le rachis cervical. On dit la colonne vertébrale ولا le rachis cervical، نفس المعنى. Par l'intermédiaire de l'atlas. L'atlas ou vertèbre C1. L'atlas هو le premier vertèbre. Il s'appelle l'atlas. Et maintient en antérieur le massif facial. Le squelette de crâne. Le squelette de crâne, il comprend deux parties. Le crâne proprement dit, il est formé par huit os, dont quatre sont impairs et deux pairs et symétriques. C'est 800. اللي بغى يقول لنا هنايا ان le crâne متكون من 8 ديال les os، من 8 ديال الاعظام، يعني العظومه، 8 ديال العظومه، جوج sont pairs و 4 sont impairs. Le frontal, premièrement, le frontal, il est impair médian، هو اللي تيكون في الجبهه، هو ال frontal. Il forme le front et le plafond des cavités orbitaires et des fosses nasales. L'ethmoïde, c'est un os impair et médian situé en arrière du frontal. قال لك انه يعني محدد هذا l'ethmoïde هذا انه يعني مورا، تيكون مورا le frontal. Il rentre également dans la constitution des fosses nasales et des cavités orbitaires. Le sphénoïde, os impair et médian, il est situé en arrière de frontal et de l'ethmoïde. هذا ال sphénoïde كيجي يعني مورا ال frontal ومورا l'ethmoïde. L'os occipital هو يعني l'os هو يعني الرابع بالنسبه les os impairs ديال le crâne، il est médian حتى هو. Généralement هاد les os impairs هما راهم يعني médians، يعني médians يعني انهم في الوسط ديال الراس. بالنسبه لي دوك les latéraux، بالنسبه لل temporaux، pariétaux، هما اللي كاينين في الجنب ديال الراس و pairs، يعني كيكون واحد من هنا وواحد من هنا. وبالنسبه لهاد الاربعه الاولين راه تيكونوا في الوسط ديال الراس، c'est-à-dire يعني داكشي علاش هما impairs و médians. Il est situé en arrière du sphénoïde, il est creusé l'un large orifice, le trou occipital, par lequel la cavité crânienne communique avec le canal rachidien et qui livre passage au bulbe rachidien unissant encéphale et moelle épinière. بغا يقول لنا هنايا ان هاد l'occipital فيه واحد الثقبه، فيه واحد الثقبات. هادوك les deux trous هما اللي كيدوزو لنا داك la moelle épinière اللي كدوز في العمود الفقري، هي اللي يعني هابطه من le cerveau ودايزه في هاد l'occipital، في هاد العظم اللي هو l'occipital، ودايزه لنا في العمود الفقري. Les temporaux, au nombre de deux paires et latéraux, sont situés en arrière du sphénoïde. هاد les temporaux هما واحد العظومه اللي latéraux et pairs. هادشي اللي خصنا نعقلوا عليه، يعني انهم زوجيين من هنا ومن هنا، pairs و latéraux سميتو. La situation ديالهم راه خلاص، راه غادي نشوفوا الشيء من بعد وغادي نشوفوهم يعني و situés dans le crâne. بالنسبة les pariétaux, au nombre de deux, c'est-à-dire les paires et latéraux, sont situés en arrière de frontal, au-dessus du temporaux. هما هادو تحت من les os temporaux. هنايا le schéma ديال le crâne ولا ديال la tête, généralement la tête, parce que هنايا عندنا le crâne وعندنا la face ديال الوجه وعندنا يعني الجمجمه. بالنسبه لهذا اللي بالخضر هو l'os frontal ولا الجبهه كما كنقولوا بالدارجه، الجبهه, os frontal. بالنسبه اللي موراه os pariétal كما قلنا، هادو impair. بالنسبه l'os frontal, il est impair. بالنسبه l'os pariétal, il est pair et pair latéraux. بالنسبه l'os occipital, il est aussi impair. Sphénoïde impair, temporaux ou bien temporal. بالنسبه للعظومه ديال الوجه كاين l'os nasal, l'os lacrymal, os ethmoïde, os zygomatique, maxillaire et mandibule. بالنسبه لهاد العظومه كاملين من بعد غادي نشوفوهم كلهم، يعني كنقولوا sont fixes. عندنا le mandibule ولا الفك السفلي هو اللي c'est un os mobile. On divise le massif facial en deux parties ou mâchoires délimitant entre elles la cavité buccale. La cavité buccale. هنا قال كنقسموا يعني le massif facial، يعني العظومه ديال الوجه، en deux parties. La première partie fixe هي اللي فوق من la cavité buccale، من فوق من الفم. Une partie fixe aux mâchoires supérieures soudée en arrière à la base du crâne. Elle est formée de 13 os, dont un os est impair et médian, le vomer. متكونه من ثلاث، هذيك la partie fixe متكونه من 13 os، من بينهم 6 paires، يعني 6 fois 2, c'est 12. وبالنسبه le troisième os, c'est le vomer. Le vomer هو داك العظم ديال الانف التحت ديال تيكون في وسط من الانف. 6 os pairs et latéraux. بالنسبه للعظم ديال سميتو ديال كاينين سته et les paires latéraux, le maxillaire, os maxillaire supérieur. السميات ديالهم هما هادو: le maxillaire اللي حنا ذكرناهم في ال schéma, le palatin, le malaire. بالنسبه la deuxième partie mobile, la mâchoire inférieure، هو هذا اللي قلنا موبيل، هو اللي تيكون في la mâchoire inférieure. Il s'appelle، راه هو il s'appelle la mandibule. La mandibule au maxillaire inférieur articulaire avec le temporaux, formant l'articulation temporo-mandibulaire. ATM, يعني articulation des temporaux et M mandibulaire. هنايا هاد ال schéma هادي كتبين لنا le crâne يعني en vue interne, les os ديال le crâne. نفس الشيء، يعني le frontal هو اللي في الجبهه، le pariétal هو اللي situé en arrière de frontal, l'ethmoïde, le vomer هو اللي قلنا في وسط النيف، l'ethmoïde هو تيكون تحت من العين، maxillaire هو supérieur ولا الفك العلوي، le palatin هو اللي تيكون يعني وقيله في وسط الفم، وسط الفم، sphénoïde et l'occipital. L'occipital هو اللي تيكون في يعني en arrière du crâne، في l'arrière ديال le crâne. هنايا هاد le schéma هادي كتبين لنا le crâne en vue de face. نفس يعني نفس الافكار ديال نفس تقريبا ال schéma هنايا en face. بالنسبه l'os الاول هو le vomer، هو اللي تيكون في وسط النيف كما قلنا، هو اللي راه باين. عندنا la mandibule هو الفك السفلي. هنايا يعني هنايا الشرح ديال هاد les os هادو: les deux maxillaires supérieurs portant les dents de la mâchoire supérieure. هادو les deux maxillaires هما اللي شادين لنا السنان ديال الفك العلوي. Les deux malaires, ce sont les pommettes، عظام الخد، يعني كاينه ترجمه بالعربيه، عظام ديال الخد ديال الوجه. Les deux os de propre du nez formant le squelette du nez، هادو تيكونوا لنا الانف. Les deux os lacrymaux formant paroi interne des orbites، هادو هما العظام المسؤولة على الدموع ديال الانسان، يعني حتى يبكي. Les deux os palatins entrent dans la constitution des fosses nasales et de la voûte du palais، عظام ديال الحنك. Les deux os de cornet inférieur. Os très fin appliqué à la paroi externe de la fosse nasale، هادو عظام ديال المخروط. L'os de vomer هو اللي هضرنا عليه قبيله، هو ديال تيكون في الانف. وبالنسبه le maxillaire inférieur ou mandibule، هذا هو الفك السفلي اللي قلنا c'est un os. غننتقلوا la deuxième، يعني بعد ما تطرقنا le crâne غادي نطرقوا le squelette thoracique ولا la cage thoracique، نفس الفكره، اللي هو القفص الصدري بالعربيه. هذا القفص الصدري متكون لينا من 12 paires de côtes، 12 ديال الزوج ديال les côtes. هاد 12 هادو كنفرقهم على ثلاثه ديال الانواع. كاينين سبعه اللي هما paires de vraies côtes reliées au sternum. هادو علاش تنقولوا vraies côtes؟ لحقاش مرتبطين هما هاد les paires، هاد les côtes كاملين شادين في العظم في la colonne vertébrale. Seules بالنسبه les vraies côtes، هاد les sept مشدودين في en plus de يعني سميتو مشدودين في sternum، في sternum هو دا relié au sternum. وبالنسبه les fausses côtes مشدودين في هاد le cartilage، هادو cartilage اللي تحت من sternum، وهذا هو هذا كان غيشير لي le sept. وبالنسبه لهذوك les deux paires de côtes flottantes اللي تنقولوا côtes flottantes، ما مشدودين غير في سميتو غير في la colonne vertébrale، ما مشدوديناش لا في sternum ولا في le cartilage. هنا واحد ال schéma اخرى كتبين la cage thoracique، c'est une cavité formée par les côtes، le sternum et les vertèbres thoraciques. La cage thoracique مكونه من les côtes ومن sternum ومن les vertèbres thoraciques، الفقرات ديال thoraciques. Son rôle، sternum et les vertèbres thoraciques, son rôle est de protéger les organes vitaux s'y trouvent le cœur, les poumons ainsi que le gros vaisseau sanguin. يعني قلنا ان الدور ديال هاد la cage thoracique هي انها كتحمي لنا les organes vitaux اللي هما القلب والرئتين والى ما ذلك. هنايا ال clavicule، هذا ال clavicule راه تيكون situé، راه ممكن نقيسوه بيدينا، يعني هو تيكون فوق من الصدر هنايا. هما كاينين جوج، واحد من هنا واحد من هنا. Sternum هو اللي هنا في الوسط ديال سميتو الصدر، اللي شد لينا les côtes، سميتو les vraies côtes اللي هما سبعه. Les fausses côtes قلنا كما قلنا شادين في هذاك ال cartilage، ما شادينش في سميتو، اللي هما ثلاثه ديال les côtes. وبالنسبه les flottantes كما قلنا راه ما شادين غير في la colonne vertébrale. C'est ça. Le schéma اخرى، عندنا واحد ال schéma اخرى هنايا كتبين لنا la cage thoracique constituée de 12 paires de côtes réparties en trois groupes: les vraies côtes 7 paires، les fausses côtes 3 paires، les côtes flottantes 2 paires. بالنسبه les vraies côtes راه reliées en avant du sternum par leur propre cartilage، كما قلنا راه شادين في sternum. وبالنسبه les fausses côtes راه ثلاثه reliées مع l'articulation، مع ال cartilage، مشدودين مع ال cartilage. بالنسبه les côtes flottantes كما قلنا راه هما deux côtes flottantes اللي ما شادينش من القدام، ما شادين في والو، شادين غير في la colonne vertébrale، elle est libre، كيما comme on dit elle est libre، non reliée au sternum. بالنسبه le sternum هنايا، le sternum حتى هو غادي ناخذو، غادي il est divisé en trois parties، غادي نشوفو من بعد. C'est un os plat où les sept premières paires de côtes viennent de se fixer. Il comprend trois parties. La première partie هي اللي الفوق، elle s'appelle la manubrium. بالنسبه la deuxième، il s'appelle le cor، هو الوسط، ولكن الوسط il s'appelle le cor. وبالنسبه la troisième partie ou bien la partie inférieure، elle s'appelle l'appendice xiphoïde، هي ديك التحتانيه xiphoïde، l'appendice xiphoïde. هنا غادي نمشي la troisième partie ديال العرض ديالنا. من بعد ما طرقنا le crâne ومن بعد ما طرقنا la cage thoracique، غادي نعرض غادي يعني غادي نقوم بالتقديم ديال la colonne vertébrale. Généralement باش نعقلوا على هذه الفكره، elle est constituée de 33 ou bien 34، مازال ما يعني ما محدداش 33، غادي نعرفوا من بعد علاش. 33 ou 34 vertèbres. Combien de vertèbres composent votre colonne vertébrale؟ يعني جاوبت على السؤال قبل ما نقراه. Qui est constitué de 33 ou bien 34 vertèbres. Eh bien, voici la réponse en vert. غادي نشوفوا الفوق هذوك الفوقانيين, ils s'appellent les vertèbres cervicales. Il est constitué de 7 vertèbres, سبعة ديال les vertèbres cervicales. En orange, les vertèbres thoraciques, 12 vertèbres, كاين 12 ديال les vertèbres thoraciques, sur lequel s'articulent aussi vos côtes au nombre de 12 aussi. يعني كيتكون يعني حتى دوك les côtes شادين في هذيك بالنسبه لك la colonne vertébrale من الناحيه ديال ال thoracique. En rose, هادو les vertèbres ديال les lombaires, qui s'appellent lombaires au nombre de 5, هما خمسه. En bleu, le sacrum, une pièce aussi. هادو خمسه ديال les vertèbres. وهاد اللي كيميز لنا le sacrum مع اللي غادي نشوفو من بعد les coccyx sont هادو تنقولو sont des vertèbres soudées. داكشي علاش ما كنعرفوش بالنسبه سميتو هادو راهم باينين ديال ال sacrum 5 سميتو. وبالنسبه لل violet التحتانيين هما ديال le coccyx، هما اللي فاش كاين داك الشك واش اربعه واش خمسه ديال العظومه ديال les vertèbres ديال ال coccyx. الا جمعناهم غادي نلقاو 33، الا حسبنا بربعه، الا حسبنا بخمسه غادي نلقاو 34 vertèbres. Nota bene, vous savez donc aujourd'hui le nom des différentes vertèbres qui composent votre colonne vertébrale dans le langage ou bien dans le langage médical, ces vertèbres. يعني في le langage médical الطباء وداكشي كيفاش يهضروا, ces vertèbres sont souvent nommées par les كيديروا l'abréviation par l'initiale de la vertèbre concernée, puis le numéro de celle-ci qui correspond tout simplement à sa situation anatomique. Un exemple, بالنسبه للعظومه الاولين كناخذوا ديك C7 مثلا. C7 لحقاش علاش ديك C؟ ديك C لحقاش جايه من cervical، من cervical. بالنسبه مثلا لل vertèbre 7, on dit C7 correspond à la septième cervicale. L5 بالنسبه les vertèbres de lombaires، يعني le vertèbre الخامس, la cinquième lombaire. T7 هادو بالنسبه لل thoracique, correspond à la septième thoracique. Par exemple, j'ai une hernie discale L4, L5. Votre hernie se situe entre votre quatrième et cinquième lombaire. يعني إلا كان عند واحد المشكل في سميتو في العمود الفقري، يعني بالنسبة la vertèbre L4 و L5 اللي constituées في اللي كاينين في les vertèbres ديال lombaires. Les vertèbres sont au nombre de 33 à 34 كما قلنا قبيله، 33 حتى 34 vertèbres. On les distingue par niveau. Chaque groupe de vertèbres présente une structure particulière et la colonne cervicale, 7 vertèbres cervicales, colonne dorsale, 12 vertèbres dorsales ou thoraciques, colonne lombaire, 5 vertèbres lombaires, sacrum, 5 vertèbres sacrées. وبالنسبه les coccyx هو اللي كاين فيه coccyx هو اللي فيه يعني la différence, on dit 4 ou bien on dit 5 vertèbres coccygiennes fusionnées ولا كنقولوا soudées, ils sont soudés. اخيرا, résumé axial vs appendiculaire. بالنسبه لل squelette axial vs le squelette appendiculaire, le système de squelette humain a deux composants principaux, à savoir axial et appendiculaire. La principale différence entre le squelette axial et appendiculaire est que l'axe 80 os situé le long de l'axe de cours, tandis que l'appendiculaire a 126 os, l'appendice et deux ceintures. بيقول لنا هنايا ان سميتو le squelette axial, il est constitué de 80 os, بينما le squelette appendiculaire est constitué de 126 os et deux ceintures qui sont connectées au squelette axial. Par conséquent, les principales fonctions du squelette axial sont de soutenir la position verticale et de protéger les organes internes. هنايا تيقول لنا ان الدور ديال ال squelette axial هو انه تيقوم بالمساعده ديال الجسم يعني في الوقوف ديالو سميتو، كذلك الحمايه ديال les organes vitaux, protéger les organes vitaux ou bien les organes internes. D'autre part, la fonction principale du squelette appendiculaire est l'aide au mouvement du corps. Le squelette appendiculaire مع تنعرفوا انه تيتكون من الاطراف السفلى والاطراف العليا، يعني كيساعدنا على الحركه ديال الجسم ديالنا. Et merci pour votre attention.